Ma'am, nandito po ako banda sa covered court. Ay, sa basketballan. Kaso hindi po kasya yung motor, ma'am. Opo, alayo niyo po. Teka. Pwede kong ilapit na lang po dyan sa inyo, ma'am. Kahit lakarin ko na lang po. Ako na lang po pupunta. Ay, okay, ma'am. Salamat, ma'am. Nantayin mo lang dati yun si ma'am. Saan na lang daw ang pupunta? I still can remember how you touched me so tender. It told me you care. Ma'am Gonzales po. Ma'am Gonzales. Salamat po. Sir, thank you po.